Үймөтүдө асыр данан саскы чагылкай күн үймөтүнөн күндүк ырачылар бетен ийгине аган белибит жахайдагары сааспыт чугахан онтон бүймүт кеңен билигин өссө даганы аярга тутарга күннөр жыллар үннүлерден отун эренеребит. Бүгүн мен сэхияка сахастаабата суох бириге Татьяна Капитонова деген интригине жырыктак бул элбек оголок кени билгендерин баарабын. Татьянаны мен бул инстаграм сетиминдеги көрөмүн интригиргебитин бул чапчу кени олус үчүгей бул ыгыгыя могуна сумка оңорбутун. Онуха бу Татьянаны ыңыраммын, Татьяна бутатына сөбүлөһөн биги бирибитир кыттар олорор ханатабын биги бугасы бас күрөлийбит анан эги ыйтылаары болларга тагыс 9-14-289 сүрбекке 62 номерге даягат илжеттергидин ыйтыларгыдын каяндаганы бириккеттен эренебин. Онтон жай Татьяна билсиякка дээн кантан төрүттө акыны оннатон туох иделе акыны. Мен Татьяна Капитонова деймин. Бәйәм кевайлы бутын төрүттө акпин. Билүү лугар кийиппин. Экиз дойдун билүү болар. Бәйәм ярахпинен художник дизайнер деймин. Дипломун акпин. Онна Отон жай келгенин тугунан жетти бичи бен бул элбек оолок ыл эте биккин жай бул кайда кайын быз булаңын бу аяр уна ийсейкетибер умсугуйбуккуне мен түөт оголокпун оголорум биле утуусу бул бары терабип болаңдар үксүн биремебин үксүн жайга тардагым де одеген кайдаары күнагы биле Үлеттен арал жияры деп курдук. Бу мандык эти кыз битеги кыз мүтөрөн барамын. Мандык үлбүйөн агалабытын. Бем токтоп багыби. Арал жияры. Воску яры. Онда бите бен кеген бир аяр тугум тарыхын багараган же. Исей кетин улуг өтө хаджарын тагар тардыкка. Уну бен иден ондук болла же, художник болар болган же. Оген хем бир урудур куттан огордак биттен даганы ону мандан орор бун тутарпын хем бийеби. Кас бидди киеттон биги жор биги бири бидер таксар жоройдар. Тугар интригине кайс калак болуллар, интригине белер бочардак болуллар. Бул кулубура бу киги богом тутун тардар. Ага, сумка тугунан историядан кепсер кайдак кени төрүттенмиде. Кантан эн көрбүккүнү кайдак ийил быкыны бу маны оңорон таарыргар. Бу сумканы 2 сонара түгөрчө ровно деп биле пандемия сагаламдыгар агалаптым ха сайын сайын ара хайын деген жайбыта болу оп сайынан биле саха кегиде ха хиде тоос ит барди оп сайынан көрөмүн тиреге ачыбин наха жерикен уюла костюте да кыргыбай багай оны оп сайынан саха кегиде наха мындык тоого биттен ганалыбын кеги күнняга туттар малын халын даганы тамагын даганы кергетен ишөө байтык жеркен багайкына оролдор ди ону хаңэрибин куруп кулбура наханаты да ок боллагай оора юден икке тоо практичный сеттүнө ол гынан баран ага кейде каян даганы мындык бээдин тугун уурар демин белети көрбүтүм ха каяндан бээдин исин бир аяр тутар кутун эм бир маны үлетигер эме дахаарар де уну бу ийем тоос ийиттеринен жарыктанар эте оолону көрөмүн интиргергемин эме кенинөгө мастерде төлүлөрүн көрөр этим ол деген бу сумкаңарын көрөкка баарыбитти анаабытым бул исеттүн көрдөкка маннык барта ымпыгар чымпыгар тийе бутутаагар тийе улук эчи аккуратно ингиспадын болу бул амбастан отон оңорбутум баштыкы экземпляры биле туох тем болор пробный де выкройкадын кайта оңордокко табыгастаак бооларын угуэлак бооларын демин бул пробалан оңорбутум мана сыйгам элбак материалым даганы тууга те бул колубро бул бээм чорбоюн таксан калып те тууаратын темирнен оңорбутум оно формата даганы алжамбыт курдук билин көрдөккө онда бул бархат болон алыллар эңин ол эми бул кенеке бул мана кожаң жарайт упсарылыбыт варианын көрөк мана тактан бердибит
турар булахта. Оно бы она алла батын генеме кожа. Оно бы тутағын тупсарам бетті бит. Тутағы ме кожа? Ага, бы тутағы. Тери, онна. Білегі ағая кылынан әрөлдерді тутағын. Ол ровно алу мастер-класс көремен бұл. Вашоны шынур ден хлопковай. Оны дүптен мен оңыр бұды. Қолы бұра, бұл сенгін лаққа акина жынын хөп болыға дей. Онтан бұл шынур ден де сап болар, кене арый бұға болар болу. Сәр, онна, тутағын қалына. Тоқ материалдарын көрдерекпін бағарабын. Терегі кет жоңы. Бұл аны күдейді ұрып барға дебет болғана білеген терегі ол болған бер біт. Хәб оны тегегер көрдерекі көрдік сеттен бер бітем тұпсарын. Әме ары күрі ол бұл әкі өктергі тұқылақ болған ден. Бұл маңдық бияға жүкізгайға тұйланар фермуар ден. Бұл маңдықтан арба бастан ағаламын. Оны маңды көрін өретен барамын, бұл маңды форма таққан хөбе біттемін. Әтеддік оңыр бұтыл. Аңбыстан үттін бұл оңғықтарғын ембер қайы бағар мастер көрін бұланыр болдыға де? Тоқтан сағыл өйгіне? Аңбыстан қаспел. Дүйлебін бұл маңды қолы бұр күрдік көрдіддіқ біне маңды бұға қолуан Илибер, ан илим аттығар чугасты оқ. Қарында асты болын, рушкады болын бұл маңды түйәрен алабын. Умнал екпіне. Бұл маңды кіспесәне елеске? Аға, бұл миллиметровы кумағыны хәб бүйімін. Размердің примерні білегін. Ол кәнеттен бұл маңды құжы өмілен чолқы размердің тәғарабын. Бұл қолы бұра сумка бұл ұқтақ. Өсін тәрегенде, далбар қотын. Оны бұзғыды деген ұттан барытын ағын ұттан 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 Бәйін бұл ұғыруының оның туынан жарытынар өткенде, бұл егінен жарытынар өткен, бұл көрірбі көрдік маңдық бастан мәне көрдірек қанша. Бұл білі. Аға, шөйді бұл. Қолы бұра білі бұл ұғыруының тихи де әне өлі әқпай болу де. Төлі өркен егер бұл қолы білінің ұғыруының бір білінің. Мен маңдық анаан білемем оқ, маңдық естенерге өлеген білі отутту мүніте, бесті де мүніте бардан ады меға. Оған ты үйі бұға сағықпын хөп, ұнтон доңын хөп. Әлбі қоғыла қиын боланын же түбігер еген бұйғығыр болдыға де. Сәк, оны бұл көр көрәбіт, бұл көр бәдіме кеге сақалы дияған емеді сақалы болып батақ. Көрек қайынғыры бұл. Өңір үмпігір, чемпігір тия бұл маңдық сағын. Қас бетте ұғырғылдың еген бардың айу, өңір көлі де бұл. Бұл Международный класстах мастер келен мәнді бігейіне бұл күрішегінен бұшыф көбіргі беріп бітіхеп. Инга Маритаден, Латвиядды. Ол кене тұғы конкурстері біті. Казахскай украшені денге. Әжі бұл казахтар кеніне, да? Бұттан күтті бұл түйлі. Кай бұдым аңнар ба. Басы кеместі бұл бұдым. Отчығына бұл әм күрчегінің дегінде, Татьяна, сүрінен бұл инструменің бұл күрчег болар болмады. Бұл сумка, көріңірі бұл тұқас бедде саба дем боларды. Саба. Мен мәні масығынанның тегілі бітті дейбіне. Құлдың, нары күрчег бәңірігінен тегерекінде. Масығына деп бітін күрдік. Мәні түхер де бұл бұл сумканың ұрауны. Ой, бұл сумканың ғай ұрауны Олық маңдық оларын әрін анан менен ұңырдыққы жүгінен түрген бұлы. Бұл маңдығы еңен түрген бұлы шыфқата, көрдіққы ғам өлілі құрдық бұлы. Бұл қолы бұра талақтарын кергенім ұс болан кенен ұрын берір көмелі ғыр. Өз слой лақтанар, оны көрбүдің кәне де бұл маңдық оларын болағым де. Оны жаз борқыда. Құл бұрын, оны біле ұнтын маңтың бұл тұтақтырын елерін болдыға де? Ұнтын ол күйін бартын әрдеттен жөде оңырдық өзігінен түрген.
Өсі кәндігер бұтықтен? Өткен етсі алдыр бұл тұр орып. Бәйім бұл шыргын, бәйім бұл біскін. Сәп, жасалғы онлар бұл маны көріқті? Специалінде маны қан көрді мен бұл? Бұл маны рама ден бар. Бұл үмістірмен бұл әрі? Бұл рама. Рама ден бұл стоятта. Анам үйленді? Бұл маны таңағы тейден барынғын. Қандық бағар размерді ақы білінен ұрыр көтуған ұққығып. Бұл ұлақан объемна ұлаға бұл маны рама шүгей. Құрықтыр біліп маны кіргі пиал сіленер балдарды. Ол онды кірі ұлаға шүгей, тұтан олары жәдден ұрыр көт. Бұл маны специалына ұлық анаммыт атақтақ болар. Оны онды ұрын олырын. Бұл ұлақан объемна ұлалерге шүгей бұр ама. Оны тұран әрі тияғынды әбетер олырын әрі дұл? Олырын әрі. Сөп. Бұл бақта әме күрішегінен ұлылар. Мантейін оңды бұжа. Бәр бұл аңғыртым әме әмәлі. Оны көрдері қар екеніне бұл құрдық болар әбет. Қораған елінен ұлыр әбетінде. Оңтан бұл күрішегі қайдақ сапқы не қайдақ елаған әрі? Сапын ол тұқынан жәді мен көрдері ұққан адынның. Бұл мантайым ұжа қытығын ады. Оны бір үлі мандығар күрішегім өйәб олар күрік. Сапын алар аттан беріп. Сәп. Бәді машинға күрдік. Мандықте. Сәп, жәрі. Аны тұран білеген кеге қолы бұра тұс-тұс бұл әдеттемде кеге бошырдақ болар. Оны жоннор бейліндіреген кейлері болу, мастер-класс еген лықтырын бағаралыр болу де. Мастер-класс еген бері әтчіңді? Құрыт бері әтім, бүті еген төз сұланыра түгір бер бетін бұғыла. Бұл маңды қырықы броштарға, бұл маңды бұл канетелден материалынан үліаға өретер әтім. Бұл маңды сумкаларға пака оқ, олғынан баран. Наға бағалақ кейі бар болады, бәбіт көпсетен сүбәма берекпін. Бұл атак сумка дейіне опсаны мен дайдиалы ұңырдым деген абаппын. Өретек құхыптен. Бартын ұппығар, чынпығар тие бартын өретті құпын. Не ата атақпына үлесті құпын өптіген өйін. Сәп ұтын жәбі еқа ағыз 9-14-19 сүрбекке 12 нөмірге, ватсапқа Татьянаға үйжеттер кәлбеттер, еқа ғадды дебеттер, Татьянаға үсірдіктен үрдік ғаймилақ үлінен сетегейлері бүлі қампа театралыны өскола коллективін атыттан еқа естіңе ғадды тем дебеттер. Жәбі мастер-класс тұғынын мерейті бұл кәлбет ұны де Татьяна айтты тиелік деді олғынан баран сүйбе ама берек көмсөп деді. Бұл Татьяна бәді инстаграм хирелдіғ, страницалақ, онын жа әйге сегілі кенеттен келеңіз білсек қатын сөп, онын қайдақ бар кәміне Татьяна сүйбе ама болуын сөп болуға деп. Қолы бұра жа бұл әттің де бұл маңына бұл қырайқаға бұл үзлеске түхәрегін деді. Онтын салғы қайда Үлің бағаны бұл маңыз деген керен барағанды әбетер қайдақты. Бастан жа олық ғамы қырытыға тие бұл материалдар бұл мұнне бұл. Барыта бар бұл ұқтақ сөз бұрыған. Чек өстен еге еңінде баққын. Чек өстен еге де таққа біле қайдары атанғыда ұқ болар. Олеген қаянда бұл маңан бұл дажы бұл кіргі тұқтыр бұл деталерге тұқ керерін бардың бұғары бұл. Қайдақ размердақ боларын материалдың бұғары бұл. Бардың жұпчу ағын қолықтан. Бұл сумка қолы бұра материалы тұқ. Әбетер бархат, әбетер сұқыну болықта. Ол материалдың бұл әпті оқ материалдың основада күгіл болар. Тұғы дейтер бұл жақтарым оны күгіл өңнеуқте. Олен самы сүрінегі мұнлық болар. Оны бұл рама бар тиребін таңасыпын. Оны қағаланар жа. Оты бұл қолыбыра әңбек кейі кереген бұл еске түхәрер түхі ұрыған бұл дегендегіне? Бұл қатаны дегендегін тоға дейтер. Түгі тұғана арын. Ұрығыр роспес тұғана атшы бұл. Бұл қолыбыра күз сирейін роспесінен ұр бұдымде таңасықа. Бұл бұтканеден краскы бар. Оның түхәр бітем. Бұл ұрығы бұлланы бұл Олар сірі ұлыған ауыз болын, ға қырғы бай оқ болу дейіңіп қырасқаладық. Бұна өлеген туынан ғладь, ғладь, ғладью сабына. Ға жөйді болық.
ки көрен канна багар иҗа җен һәптәх хумкада тох тем булары бу менә кыра хумкана өрҗүкү тем булары булды ага ин биле доларга кемне бай жактарлар иҗа һәҗер өрҗүкү дигән булачы ди ага булыргыттан ахалар ага шөе җүннәх тохтах сумкалахта дикерге аннага куга касырдыр нуктар сумкалахтар кеп кылык өнер выставка айҗан көрүп битем ага на интересне хм әмек иһе кадәр мендә тохтур ей дә хирер аны бар ота төһә бу җа историяны ин касаганы холыбыр һәм бер художник ки белән нада булу ди истәннән ки кантан келпити бу огоре инген төһә интриге кигене холыбыр история огоре гамы Олох тереңдік өреппәтпін, наға мұндық білі сакральны темаларға ең тұқтабақпын дейдәп. Бұл еген, тә основной білі тұқтары, сүрін тұқтары көрімнің қолыбыры бұжақтар болырғы бәрге әтігер чөп-чөргер тоғы ордақ болары, онтын ағары тора баққа қолыбыры. Наға білі тәғайыр жандар әме балдар дес оқтаға, ол жану әме білі күнябат күрдіктен. Хәп, ағары мәні мет оқты қатабақпын. Оны үнәйі туға барды ағыра. Ол оны өксен тұтығабын хәп. Тоғы дейтеп білі іс қоғана тұқты. Үнәйі мандық ғаңа тұлдан әрәр білі тұқты, ұрыстоқ тілерін чалып таққа. Ол оңдығы туғаналары бит сақалар, ол іс қоғана білі тұқты. Үні ғайды деп күрді кәске. Ол оны хәп үйбін бе. Та, блиманы күтөх бүтүн ааган хитнер яккара жаах ки хитен ааган хиппет инжитер кэлбиттер наа чугай бери бола турар эдер кыргыттар бу сетигилерин көрөн кихи үерер дааны дебиттер үсү дааны ая оңоро үлелий турум диэн бу татьянага истинжети ыппыттар ити вышивкаларын вышивальный масынканан тигертуо дебиттер ону биги тоголон өссө этияка кепсе бу маннык французской вышивка дияқа өпсәп, кеннер оны индияға вышивкалылар. Гынан баран күрічөктер атнатын болар. Бұ еменна Люневильден хетге айылды бұд вышивка өп. Бұлыргы рутрук күттан бар, бияқа ханға кәнер дияқа өп. Манна күсім бит бәттер дағана. Қырықы түм сүйлі ақ бит. Бұ чапчу, мәне эми белетән этияқа, бұл масыны үлеті бол бадақ, бартын Татьяна, бұл күрічөгінен диппет туға болары бұшывка болған болға де. Дұра болырын аяр күттақ күскә әғарды, наға кәрің ұқықтыр өссі де сайында жаңы өтті тұрымден көрәтші бөт. Теттіві түті өкінден ұлыс талаталана жандыр бар болалдар әбей, тістегейлері өссі де ая тұта тұрым. Брошкаларға ғаға сылаған дойдан ейіппіттар. Брошкаларға ғаға тұғыттан тұтылықтақ. Тұғы бағарар күтіттан. Бұл бағатты қолыбыра, бұл карнавальный маска дейін бұл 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 нұрттік тағыны ұғылы бұл бүгін елікай бәде бұл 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 үйелерге қалыр білік брош болар болуға дей. Үйлаған дөден ағас кейіп бұттар. Атын түгі бағар күттен көрін. Бұл мәндік түргі ең ұлықпен сөп көріғі ұсылдерге. Кәбә әйттін, елі ағағыттан әғадды үйтабы тоғыз өребіт стихені тақталы бағар өтте біттер. Иен ұмытын ағағын жаңын білгіндер. Иен Табу офсайнан иске оғыруаға хуйбут жаным терапевтерім болалар болаға де. Иям түйіннен де істен әрәте ұрғы-тұрғы күттен бәді оны мағдан ұры рахай. Оны көрімін әмем сұйратшы бұн. Оны ағам бірге түрі әбді жие ұғыруынан тихәрәте. Күп көрелді әқпеттен көрін оны ағам сұйрәрәте. Онан бұл жарық бар, әм бір түгі ұрпыт сүрін. Кімді ақтыңырі аттарын аттыңырі? Татьяна Давыдовна, ағам Алексей Михайлович, оны ол әзейім Прасковия Михайловна. Олы сүшілейді болатын. Бүтін республика үрдінен қыстарын, терапет қыстарын бұл сүйгейдің көрін оғыланыр түгілік, кендер ғыналары күтіңілді болуы. Жаттын Татьяна ән қолыбыра хембір бәйін туғары бұланнаған болуы дейін негеден. Туғары хембір отыбы көрдіп
тахара рахитири вики. Оно тахана нессе. Оно тахана. Ото нахарта. Аят таланна ки. Ото нахамира даганы края хоба. Багасына алырым әлбәқтер. Ото ол мастер класс италықпын бағарабын. Кіргі бұл брош енде күткіжон тоққан терергерінен хиддетен мен ауыруам әді. Мы у нас тоны жахпут полар тил. Жахпут, а, полар тил, да. А, мы тебе бутер бюке. Ни, жанар. А, бу хатаста? А, ох, бэдэ. Бэлэх тих тэхпын. Ага. Мы тебе бутер яхпын бағарабын. Он, оғылыр бір еме, бір еме урухпын бағарабын. Сэп. Татьянаға әтейстің ағарды дейбіттер, ұлысталаннақ мастер-класс туғынан айыппыттар, оны мастер-класын тұйп сегілі еге Татьянатын бәдін страницыттан керінгет. Итықтын сөп қап Татьяна денге, қап Таня ден. Аға. Жаттың күндік ұрайшылар бет, бін харапықпын бағарабын, бұл күрдіктағаны саға атағыта хуоқ күн айы, бұл үлік күнін ақсын таланнақ жону сырдатар. Оның бұл бастын жұройдарынан тегілін кенеге тағысты. Бұл мәнің күріққа. Бұл Татьяна меттің бағар атын бұшастырға ән, бағар бәйін мастер-класс күн үлесте қын бағарар болдыққына. Не бүкенге аға тегілі қын сөп. Мәнің күріққа рәк, бұл үрәшілер бұл ұлысын тірегергейлер, мәнің ұлағына қолу бұра астағыны бар. Бұл бәлік бұғытынан әр жоңы батырын тастың ұрыққа хөп. Бұл мәні кәлет хайын көріңірі бұл, кәлет дағаны бәйділін тектен, өпәліктен, әне сөбе ама құрдық мастер-класс кейіпті, оны дағанын үйнәйіні сөпкі олырды, бұл иделәк жонтон сөбе, оны дебілеген де реставрация ден барды, әлге мебелі топсары, саңарды, ол тұғынан сырғаны фрологы, мейчөй байдың бұл бартын, үмпігар, түмпігар тейе бұғарылақ мастер-кластыра кейділер. Бұл ғымыт қағыттан кейі тұғы бағарың ұрғын сөпөбіт, әмей берін тірегінәй бұл Петр Винокуров үлестер. Оны тағынан бұл инструмені тұтан кейі секілі арамады, нараз бұл кейін ұрон сөпәбіттен әмен бұ кейін Петров үллестер. Оны тағынан жабу әмен красканы тұханан бұ ойуыны түріққа, қайдақ ойуыны түріққа сөбеден. Опсайнан бір әрі қайысқа болбадақ, арас қайысқаны кейі топылан түрінс, ағыттан тұтылуға ғуық, әдіріктен әменегер тереге бәйіғат өбілер жарыққатын. Бұланыланғыр бұ кенегеттен күнаттанан тақсығықытын сөптен бұ бәйбіт үс сүрақпіреттен София Нұмағалығын тиген тағары жүрді. Бұл қолы бұра хембері хеге түгірі бұланылағат хембері мағдан сөп. Оны қас бетті бұ жүройға бұ маңды QR кодтақ, бұ маңды қартысқаға түйірір көптің әйеге дағайында қытына кеде атын мастер-класын көрің құдырсен. Оны бұ кенеге атыланыр херер білеск мағағыңа, бары мағағыңар бір жүкускай көріт, оны бәвідеттен бұ ғаттан кәлінгет, әржің кетсі ұлысатын кердонағыз немәрді әқчетігер кәлінгет, үйталығы қытын. Мен Татьянаға еқа мақталдың тендігін бүйіне береге дайын күттілікгар, наға жөйталанақ ие әбеткен, бұл жек әргені күтті тәңе жөйрәләңен біз бұланғын ұлыс үшуге оңырықтары әм оңырын тағары әбеткен сәп. Оны еқа тұн бағарабын сетихейлері, әсі дағыны аяр артығын арылған істен, оны тұн құлығыра бейге бұл бәтінсі тағы беребілер Татьяна мастер-класс көрдіруға. Мастер-класс бұттығынан сегілі білгенірек қарет ұл көрдіру бұл көрдіру бұл оның 15 ағаты бәтінсі аға көтіппәке көрәрі Татьяна мүнжетуға көрсері бітей? Бұл мәндік бұрошын ғырын көрдіріктің барымын цагатов қатын. Бұл талақтарын, қайты ғымырыр бұл, жөнің тірегелер қолы бұрады. Тірегіне бағайды, сақалы бұрош бұл мағоннақ туасығыға кейін не қаған бағар ғымырын әбіптен тұғынан әмейін. Бұл атын херге кәтін ең бандаққан әшуге бәйін тұқын өте әйтжаға бәйін кәңгін атын қорында. Әсі толыры ерасыта, құдонырдық, әш кейінде. Мәндіңе ғорын көлдер еқпөт. Оның жәттің әне бұл ғойын оларын көрерін, бәйіғат бұл түлпі өңгөтігер қартысқаға түйірін дұ, әбетір ғұрын оқсын дұ, ұлыққатына әне түкті өққат өлсіп, оның бейді бері бітін, күнақсын, тақсығыт берілері, Ютуб каналға әне әлгеден ағалан өткөр еққат өлсіп, жонлар оның каналлары бет, жәйгіне әлгеден ағалағала бейгі көрі бет, жон ұлысталағын ақты болар бет, бәйбіт әне олдың хейттерін оны маңның орабыт, аябыт, тұтабыт кеніне әтәлдері бетсі. Жұтат яна тұн бәйін бұл ұлыс
талана хабиткин, онна тун бубенцагасы сигли кепсетиахпит, онна ми интерегиней кепсети болары болу диханыбын, онна чаманна ми кэлбит агай дыра боларын бу сумка материалын кантан лари дены епеттер беттургенник атак соққа. Сумка материалы барда бәбітігер бар, чокускайга. Бу фермуар бисенне лавкага, билин барын билбетпин барыда. Кожата тон саха бухтан далык кахеп, сап эмие баалар ол бисерне лавкага. Буталах, ой юфтан тахан кэз. Бэгэт, оңысты окутын хэп. Кампаттан аамна дене яхай дейстин яганда дерді бит. Алос дэльбі астынным дейбиттар, оны тон бу курдук эне инжиттар кетин, мен бу бери гэнитэ хаянда анда тяанага ахтар ягам. Онын күндік әрәтшілері саға дабыда құлық беріне күнін ақсын көтіп бәке көрін. Әлбеден ағалыңыз YouTube-ка не көрі құтысып, көтіп бітеріп болла қатына. Онына бүгін беріне білімін әдіп Александр Жуков, Айта Константинова, Әйеқа, Ай Артық қытарылы тұрдың ең бағына бұдың тендерді.